Нӕ телеканал, стӕй нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад сарӕзтой иумӕйаг проект. Алы майрӕмбон дӕр телевизормӕ кӕсджытӕн цӕттӕ кӕнӕм сидзӕр сывӕллӕтты тыххӕй ӕрмӕг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ацы кадртӕ фенгӕйӕ, искӕй бафӕнддзӕн сабитӕн мады ӕмӕ бинонты уарзт балӕвар кӕнын. Ныхасы бар нӕ уацхӕсджытӕн. Йӕ зӕрдӕ уӕлдай тынг куы бамӕгуыр вӕййы Муратӕн, уӕд та дзуӕртты нывтӕм ӕркӕсы. Се ппӕтӕн сӕ не вдисы, бавӕры сӕ чысыл къоппы, иннӕты цӕст сыл куыд не рхӕца. Мадымайрӕмы ныв ын фыццаг хатт балӕвар кодта, фыццаг цы сывӕллӕтты хӕдзармӕ бахауд, уым кусӕг хъомылгӕнӕг. Уӕдӕй нырмӕ Мурат йӕхи чырыстон диныл бӕтты, фӕкӕсы Библи ӕмӕ йӕ фӕнды аргъуаны кусӕг суӕвын. А кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Я в церкви работать буду. Чего бы тебе бы хотелось больше всего на свете? На свете здоровья. Здоровье для себя только или, может, для своих близких? Для всех. Мураты ма ноджы фӕнды стыр хӕдзарад саразын. Худгӕйӕ дзуры, йӕ фермӕйы ӕппӕт хӕдзарон цӕрӕгойтӕ дӕр хӕларӕй кӕй цӕрдзысты. Хороший мальчик, неплохой. Хорз лӕппу у, ӕвзӕр нӕу, хъӕлдзӕг, уарзы ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын, у кафаг ӕмӕ зараг. Йӕ размӕ исты фӕнд куы сӕвӕра, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕндзӕн. Ахӕм у. Ер загъта, хӕдзарад саразон, зӕгъгӕ, ӕмӕ ууыл лӕуд у кӕронмӕ. Сывӕллӕтты хӕдзармӕ Мурат бахауд бынтон чысылӕй, йӕ хъысмӕт сӕ хӕрзтӕй нӕу. Цалдӕр цӕрӕнбынаты баивын ӕй бахъуыд. Исты бинонтӕ йӕ куы райсиккой, зӕгъгӕ, ныхас куы рацыд, уӕд сывӕллон уайтагъд йӕ дзырды сӕр фӕивта. Ацы сабитӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ бӕллицтӕй дӕр тӕрсгӕ кӕнынц. Фӕфыдӕнхъӕл уӕвыны бӕсты сӕ ницыуал хъӕуы. Афтӕмӕй та сывӕллонӕн рӕсугъд сабидуг балӕвар кӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уый, цӕмӕй риуы фӕлмӕн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ гуыпп-гуыпп кӕна. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.